setelah minum tuh gimana Pak rasanya? Alhamdulillah. Kalau nggak minum ini anu ya kan kamu pusing. Kalau nggak minum, Iya. dulu keluhannya Pak. Dulu saya kesana ini malah apa? Sinusitis. Oh ada perubahan. Waktu pertama kali minum sih apa? Keluar ini darah. Kedua pusing-pusing, mual. Habis itu keluar. Kedua saya alhamdulillah lancar sih sekarang. Lancar. Anak batu sekarang udah nggak. Karena ini Batu. batunya keluar gara-gara ini. Enggak, kita minum ini kan baru terus kan. Jangan kecapean yang kecil ya. Tapi terus alhamdulillah sekarang udah enggak. Udah nggak, syukur ya. Iya.